Azul. Taqsiṭ-agi tesseḍsay, mi tesɛa lmeɛna. Llan yiwen ubrid ufan-d lfil, l'éléphant. Irwel-d i lɣaba d tazzla, d tazzla, irwel. Mbeɛd lewḥuc i t-id-yemlalen nnan-as: "Acu i k-yuɣen akka lfil, ayen akka trewleḍ?" Aha, yenna-as: "Ça va pas." Yenna-as: "Atan agellid izem, atan iweṣṣa belli ilaq ad nɣen akk les girafes. Les girafes merra ad tent-nɣen. Yessufeɣ-d lqanun akkagi." Nnan-as: "Mais bon, maɛlic, ad s-nini akkagi. Meɛna keččini mačči d la girafe, ayen ak-ineɣ kečč, k-nɣen keččini?" Yenna-as: "Eh, d'accord," yenna-as, "ẓriɣ," yenna-as, "nekkini ẓriɣ mačči d la girafe, kunwi teẓram, u sidi agellid izem yeẓra, meɛna win i ikellef, win i ikellef ad ixdem ccɣel-akini, d aɣyul. Alors, sellek aqerruy-ik." Voilà. Ɣriɣ-tt-id di internet, nniɣ-as ad wen-tt-id-ḥkuɣ. Axaṭer, c'est vrai, mi ara tuɣal la décision ar ufus n yiwen, ur yessin ara amek ara tt-exécuter, neɣ ur yessin ara même pas d acu ccɣel ara yexdem, yeṣɛeb. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat.